la soirée, lorsqu'en revenant du rempart, où, plein d'une foi chaleureuse, il a bien veillé pour sa part, le père quitte sa vareuse. En voilà jusqu'au lendemain, il t'oublie, aigre vent qui souffle sur les talus, et d'une main, réjoui, il met ses pantoufles. Après avoir dîné sans bruit, il regardera quelque estampe, ou bien lira jusqu'à minuit aux douces clartés de la lampe. Avec sa femme et ses enfants, amusant l'un d'eux sur sa jambe, et voyant leur front triomphant, luire aux clartés du feu qui flambe, il caresse complaisamment cette jeune et chère couvée, et suit avec un œil d'amant sa compagne enfin retrouvée, qui, charmante en sa floraison, sous le clair regard qu'il admire, se promène dans la maison qu'elle éclaire de son sourire. Alors le père, tout heureux, ne regrette ni les théâtres ou des cailloux aventureux ornés de fausses Cléopâtres, ni les cafés, plus laids encore, où des frinés aux blancheurs mates flamboyaient sous leurs cheveux d'or comme des bêtes écarlates. Plus de cercles où par monceaux l'or tombait et ruisselait comme l'eau méprisable du ruisseau. La femme a retrouvé son homme et chacun reste avec les siens, riant à l'enfant qui babille, grâce à messieurs les Prussiens qui nous ont rendu la famille.